Chop Chop, wah gwaan, wah gwaan, king and king. Everything good? Yeah, man. Wah yuh want, gi mi a one grab and piece a whistle. What, what? One grab and piece a whistle. No, bredda, but yuh seh piece a grab and whistle, bredda. A seh di name? Yeah, man. Oh. But anyway, still, mi dawg, mi nuh got none, bredda. No, yuh nuh none. None, no, no, see, so yuh know, this is long mi a walk. Dawg, mi a walk round some man and can't get it, yuh know. Yeah, yeah, please, see mi, dawg. Jah Jah. Dawg, what yuh really mean, mi friend? Sorry, no more. Wah gwaan, dawg. Yeah, wah gwaan. Everything good. Chop Chop. So my friend. Yeah, man, Chop Chop come like Chop Chop now. No, he's like. Well, yuh know something, yuh can find. Respect, dawg. Yeah, yeah, like a dawg. Yeah, man. Yeah, blend. Respect, dawg. Just mi a pass through still. Yeah, man. Yeah, I mean. Yeah, mi deh, mi deh, mi G, man. Alright, yeah, up top, man. So every man come and want whistle and a get whistle and grabba, and mi can't get whistle and grabba. Easy, man, man. Don't sound, don't come like some hypocrite, yuh know, dawg, but mi nah seh nothing, yuh know. Yuh see, so nuh real wid man, no bredrin, a no man still stand up here so beside yuh after man come here seh, and tell some want grabba and whistle, can't give mi. Yo, just easy yuhself, my youth. Dem man deh a just a likkle thing, dawg. So how about mi? Mi nuh smoke. Yuh a gangster, dawg. Gangster, so gangster fi buy grabba and whistle. Oh, never know seh a so thing go. Yeah. Oh, yuh see. Man, oh, yuh see. Yeah, I get it. Yo, Madhead, a who name Chuck Front, man? Madhead, who name Chuck Front? Madhead have grabba. Nah, grabba. My brother, bwoy fi kill di youth, dat kill yuh. Yuh have lighter? No, no. Alright. Madhead, who name Chuck Front? Bredrin, don't know name, seh brother. First mi hear di name in my life. Make sure yuh nuh know who name Chuck Front, because anybody name Chuck Front, yuh nuh put on Chuck Front kid deh. But G, grabba stinging. Yeah, man, love food. A him name Chuck Front. Yo, yo, yo.